Shwmai, croeso i'r fideo yma sydd yn canolbwyntio ar TGAU Mathemateg a Rhifedd. Ein ffocws ni heddiw yw edrych ar cangen tebygolrwydd. Bydd hwn yn berthnasol i'r haen uwch a'r haen sylfaenol a mae'n berthnasol i'r arholiad 1-2 sef mathemateg heb gyfrifiannau. Felly, cangen tebygolrwydd, neu falle mae'n cael ei alw yn diagram cangen. Mae diagramau cangennog yn cael ei defnyddio i ddangos cyfuniadau o 2 neu fwy o ddigwyddiadau. Mae bob cangen wedi ei labelu ar y dde efo'r canlyniad ac yn y canol efo'r tebygolrwydd. Fel chi'n gallu gweld ar y dde fan hyn, mae gen i enghraifft lle mae bag A yn cynnwys peli coch a peli glas. Tebygolrwydd o pel coch felly yw 3 allan o 7, fel ni'n gallu gweld fan hyn, a tebygolrwydd o pel glas yw 4 allan o 7. Mae'n bwysig ar bob darn o'r cangen, lle fan hyn mae'r ddau yma gyda'i gilydd, mae rhaid i'r tebygolrwyddau adio i fyny i gwneud un cyfan. So bydd y 3/7 adio 4/7 yn gwneud un cyfan. Wedyn mae gen i bag B wedyn fan hyn i'r dde, lle eto peli coch a glas, so fydde dyn ni 5 allan o 8 yw tebygolrwydd gan un coch, 3 allan o 8 o un glas. Eto mae 5 allan o 8 a 3 allan o 8 yn adio lan wneud un cyfan. A mae'r un tebygolrwydd wedyn ar y gwaelod gyda ni, gyda'r ddau cangen arall yna fyna. So be ni'n gallu gwneud gyda'r rhain wedyn ni yw i arddangos digwyddiadau annibynnol. Na beth bydd yn digwydd yn yr haen sylfaenol, na beth ni'n mynd i canolbwyntio arno heddiw digwyddiadau annibynnol, lle mae'r ail ddigwyddiad ddim yn dibynnu ar y digwyddiad cyntaf, so mae'r tebygolrwydd yn tueddu i aros yn gyson. Am digwyddiadau dibynnol, bydd eisiau edrych ar clip fideo ar gyfer yr haen uwch yn unig ar gyfer hwnna. Ond heddiw ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar digwyddiadau annibynnol sydd yn berthnasol i haen uwch a'r haen sylfaenol. So, y ffordd gorau i esbonio hwn yw trwy edrych ar rai enghreifftiau. So, hwn yw'r enghraifft sydd wedi dod o'r deunydd asesu enghreifftiol a gafodd ei gyhoeddi gan CBAC. So, hwn yw'r unig ar hyn o bryd yr unig papur enghreifftiol sydd i gael ar gyfer yr arholiad 1-2 newydd. Felly, ni ddallan trwyddo fe yn ofalus, so yn edrych ar y cangen tebygolrwydd sydd yn dilyn. So, maen nhw'n dweud, bob penwythnos, mae rafi yn gweithio ar ddydd Sadwrn a dydd Sul. Mae rafi'n cael un dasg i'w wneud ddydd Sadwrn ac un dasg i'w gwneud ddydd Sul. Yr opsiynau ar gyfer y tasg y byddai'n gallu ei chael ar y 2 ddiwrnod yw naill ai ateb y ffôn neu pacio blychau. Ar unrhyw benwythnos, mae tebygolrwydd bod rafi'n cael y dasg o ateb y ffôn ar ddydd Sadwrn yn 0.2, pacio blychau ar y dydd Sul yn 0.6. Mae'r dasg yn cael ei roi i rafi ar un diwrnod yn annibynnol ar y dasg sy'n cael ei roi iddo ar y diwrnod arall. Felly dyma'r cangen tebygolrwydd sydd yn cyd-fynd gyda'r disgrifiadau ar ddechrau'r cwestiwn. So mae gen ni 2 diwrnod, dydd Sadwrn a dydd Sul, a wedyn y dewis sydd gen ni yw ateb y ffôn neu delio gyda'r blychau fan hyn. So ar dydd Sadwrn oedd e'n sôn taw y tebygolrwydd o bod e'n mynd i fod yn ateb y ffôn oedd 0.2, sy'n golygu wedyn mae rhaid i'r tebygolrwydd bod yn delio gyda'r blychau fod yn 0.8. Gan mae 0.2 a 0.8 yn adio i wneud un cyfan. So hwnna bydde ein sefyllfa cyntaf ni fan hyn. Wedyn, dydd Sul wedyn yw'r ail cymal, os chi eisiau, yn fan hyn. So ar dydd Sul mae gyda ni 2 set arall. Mae'r 2 set yma mynd i fod yr un peth. So eto, yr un sefyllfaoedd, un o fan hyn, sef ateb y ffôn a delio gyda'r blychau. Mae'n rhoi y tebygolrwydd o delio gyda'r blychau fod yn 0.6, sy'n golygu mae'n rhaid i'r tebygolrwydd o ateb y ffôn i fod yn 0.4. So ni'n gallu rhoi 0.4 mewn fan hyn, gan bod 0.4 adio 0.6 yn gwneud un cyfan. Mae'r 2 darn sydd yn yr ail cymal fan hyn ar y dydd Sul, goffod fod yn hollol hafal gyda digwyddiadau annibynnol. So, bydd 0.4 gyda fi lawr fan hyn hefyd wedyn ni fan hyn. Eto, 0.4 a 0.6 yw un cyfan. Be chi'n gallu gwneud wedyn ni, a bydd hwn yn helpu chi os ych chi yn mynd ati i ateb y cwestiynau sy'n dilyn llunio a cwblhau yr diagram cangen, yw i weithio mas tebygolrwyddau
o'r cyfuniadau gwahanol yn barod. So mae hwn yn dod trwy dilyn yr llwybr gwahanol ar y diagram ac yna yn lluosi ar hyd yr cangen. So enghraifft, y llwybr cyntaf sydd gen i fan hyn yw os ni'n dechrau, lawr i gweud, trial i'w chwilio ein mewn llwybr gwahanol i chi. So yr un cyntaf yw, os fi'n dechrau fan hyn, yw bod e dydd Sadwrn yn ateb y ffôn a bod e'n gwneud yr un peth ar y dydd Sul bod e'n ateb y ffôn. So ffôn a ffôn bydde fe. Felly byddwn ni yn gallu ysgrifennu wedyn tebygolrwydd, neu ni jyst rhoi F a F fan hyn. So beth chi'n neud yw, chi'n lluosi tebygolrwyddau ar hyd y llwybr yna. So 0.2 yw ffôn ar y dydd Sadwrn, 0.4 yw ffôn ar y dydd Sul. So byddwch chi'n neud 0.2 lluosi 0.4 sydd yn gwneud 0.08 wrth gwrs. Okay. Yr llwybr nesaf yw os ni'n dilyn yn gyntaf, eto ni'n mynd lan ffôn ar dydd Sadwrn, ond tro hyn ni'n edrych ar blychau ar y dydd Sul. Nawr fan hyn, bydde hwnna'n golygu bod fi'n cael tebygolrwydd o ffôn a blychau, a bydde fe'n 0.2 yw ffôn ar dydd Sadwrn, lluosi gyda 0.6 yw'r blychau ar y dydd Sul, sydd yn rhoi ateb o 0.12. Nesa wedyn, mae gyda ni, ni edrych lawr ar y blychau dydd Sadwrn nawr, so os ni'n dilyn blychau dydd Sadwrn, ffôn ar y dydd Sul, mae hwnna wedyn ni mynd i fod yn, so tebygolrwydd o blychau a ffôn, bydd e'n rhoi 0.8 ar y dydd Sadwrn i fi, lluosi gyda 0.4 ar y dydd Sul, sy'n mynd i roi 0.32. A'r un olaf wedyn ni, bydde blychau ar y dydd Sadwrn, a wedyn blychau hefyd ar y dydd Sul. So, os ni'n neud hwnna, ni'n mynd i gael tebygolrwydd o blychau a blychau. So, cofiwch y reol A yn gwaith tebygolrwydd yw y reol lluosi wrth gwrs. So, chi'n lluosi tebygolrwydd. So, 0.8 a lluosi gyda 0.6 sydd yn gwneud 0.48. Nawr, dwi ddim yn ofynol, 2 marc yw'r cwestiwn hyn. Wrth gwrs, dwi'n mynd llenwi y cangen oedd angen i ni wneud, ond mae fe werth beth waith i wneud hwn fel bod yr tebygolrwyddau i gyd gyda chi yn barod a byddai'n wneud y cwestiwn sy'n dilyn llawer yn haws wedyn ni. Felly o fan hyn, chi'n cael 4 ateb, 4 cyfuniad gwahanol, a dyle, os chi'n mynd gwirio'r ateb, dyle chi sylwi bod y 4 tebygolrwydd yma maen nhw yn adio i fyny i gwneud un cyfan. So os chi'n adio 0.08 gyda 0.12 gyda 0.32 gyda 0.48, chi eto yn cael un cyfan, achos mae tebygolrwyddau yr holl sefyllfaoedd gwahanol yn goffod gwneud un fan hyn. Cwestiwn B wedyn oedd yn defnyddio y diagram cangen i gyfrifo tebygolrwydd o un o'r cyfuniadau. Nawr ni wedi gweithio mas y cyfuniadau i gyd yn barod. Oedd e'n gweud cyfrifwch tebygolrwydd bod rafu y penwythnos nesaf yn cael ei dasgo bacio blychau ar y dydd Sadwrn ac hefyd ar y dydd Sul. Os chi'n cofio nôl i be wnaethon ni weithio mas, tebygolrwydd o blychau a blychau, wnaethon ni sgwennu fe wrth ochr y diagram cangen, oedd e just yn 0.8 ar y dydd Sadwrn, lluosi 0.6 ar y dydd Sul, oedd yn rhoi ateb i ni o 0.48. A gallwch chi just echdynnu hwnna o'r cangen tebygolrwydd y gweithio mas eich chi'n neud ar ochr a rhoi hwnna i lawr fel eich ateb chi fan hyn. Iawn te, ni edrych am mwy o gwestiynau cyn bapur. Mae'r cwestiynau yma i gyd wedi dod wrth papurau dros y blynyddoedd diwethaf, papurau cyn bapurau mathemateg yw rhain, ond maen nhw mynd i fod yn debyg iawn i'r cwestiynau cangen tebygolrwydd fydd yn yr uned 2 newydd, yr mathemateg heb gyfrifiannell. Felly, dyma'r enghraifft gyntaf. So mae bag A a bag B yn cynnwys peli lliw coch a lliw glas yn unig. Tebygolrwydd dewis pel lliw coch o bag A yw 3 allan o 5.
Tebygolrwydd dewis pêl lliw coch o bag B yw 0.25. Mae pêl yn cael ei ddewis ar hap o bob bag, cwblewch o deig am canghennog isod. Nawr, y peth cyntaf i sylwi fan hyn yw bod un o'r tebygolrwyddau wedi cael ei roi i ni fel ffracsiwn, a llall wedi cael ei roi i ni fel digolyn. Nawr, mae'n hollol lan i chi, gallwch chi delio gyda gymysgedd, ond byddai'r gwaith cyfrifo llawer yn fwy anodd os mae gyda chi un mewn ffracsiwn, un yn digolyn. Felly mae'n mynd i fod werth falle newid rai o rein i fod yn y llall. So er enghraifft, ni newid 3/5 mewn i fod yn digolyn, ni newid y 0.25 mewn i fod yn ffracsiwn. Felly, y tasg gyntaf eto yw i cwblhau y diagram canghennog. Nawr, byddwn ni 3/5 fan hyn. Nawr, fi'n mynd i delio gyda hwn fel ffracsiynau, gan bod ni wedi delio gyda'r un gyntaf mewn digolion. Chi'n gallu cael nhw yn defnyddio digolion neu ffracsiynau. So, i gael cwestiwn bach yn wahanol, newn ni delio gyda hwn fel ffracsiynau. So, coch yw 3/5. Nawr, mae hwnna'n golygu bod glas wedyn ni mynd i orfod fod yn 2/5 oherwydd mae 2/5 a 3/5 wrth gwrs, neu 5/5 sydd yn un cyfan. Nawr, lan yn y coch gyda fi. Nawr, lan o top fan hyn, fi'n mynd i addasu hwn. Yn lle bod yn 0.25, fi'n mynd i roi e fel ffracsiwn yn lle. Jyst bod ni'n delio yn gyson trwy'r cwestiwn cyfan wedyn ni gyda dim ond ffracsiynau. Chi ddim really eisiau cymysgedd o digolion a ffracsiynau. Nawr, dim rhaid i wneud hwn, gallwn ni fod wedi newid y 3/5 a'r 2/5 i fod yn digolion, a bydd hwn yn cael yr un effaith. So, os mae wych i chi delio gyda digolion, mae croeso chi wneud ni. Fi'n mynd i wneud e trwy defnyddio ffracsiynau fan hyn am nawr. Gant o cwarter yw coch yn bag B fyna, mae'n mynd i fod yn gwarter lawr fan hyn hefyd. A wedyn, yn yr un modd a ni wedi gwneud ar y gwaelod, mae rhaid i bob set o canghennau adio lan i wneud un cyfan. So mae coch adio glas yn goffa wneud un. Os da coch yw cwarter, mae hwnna'n golygu bod glas yn mynd i fod yn 3/4 yn bag B. So mae'n 3/4 fan hyn, a byddai'r un peth gyda ni fan hyn hefyd. Nawr eto, gallwn ni wneud yr un peth a tro diwetha, gallwn ni gweithio mas yr cyfuniadau gwahanol. So gallwn ni gael coch a coch byddai'r un gyntaf lan fan hyn. Bydd hwnna yn rhoi 3/5 lluosi 1/4 i ni, sy'n mynd i roi 3/20. Gallwn ni gael y tebygolrwydd o un coch a un glas. So dilyn y llwybr nesaf, na bydd hwn yn rhoi 3/5 bydd y coch yn yr bag A 3/4 yw glas ar bag B. So bydd hwnna'n rhoi 9/20. Yr un nesaf wedyn, bydd y tebygolrwydd o cael glas ar yr un gyntaf a coch ar y ail un. So glas ar yr un gyntaf yw 2/5. Lluosi gyda coch ar y ail un yw 1/4. Sy'n mynd i roi 2/20. A'r un olaf, tebygolrwydd o gael 2 pêl glas, un o bag A, un o bag B. Bydde 2/5 yn y bag A, lluosi 3/4 yn bag B, sydd yn rhoi 6/20. Yn yr un modd â'r cwestiwn diwetha, os ych chi'n adio'r ffracsiynau yma i gyd i fyny, 3/20, adio 9/20, adio 2/20, adio 6/20, dylech chi sylwi bod 3 adio 9 yn 12, adio 2 yn 14, adio 6 yn 20. So bydd y cyfanswm rein i gyd wedi adio gyda'i gilydd yn gwneud 20/20, sydd eto yn mynd i fod yn un cyfan. A dyle hwnna ddigwydd bob tro. Os hwnna ddim yn digwydd, chi siŵr wedi cael gymeriad yn rhywle yn eich gweithio mas chi. A gallwn ni wedyn defnyddio canlyniadau yma mwyn gweithio mas yr ateb i ran B. So rhan B yw dangofiddwch y tebygolrwydd bod y 2 bêl sydd wedi ddewis yr un lliw. So yr un lliw bydde yr 2 gyfuniad o tebygolrwydd o coch a coch. Neu, nawr os mae neu gyda chi, chi'n gweld reol neu o gwaith tebygolrwydd, a eto byddwn ni'n cyfeirio chi at yr fideo tebygolrwydd sydd ar gael i chi ar gwefan Caerlam Cymru. Reol neu yw bod chi'n adio, so coch a coch neu y tebygolrwydd o glas a glas.
Nawr ni wedi gweithio mas y tebygolrwydd o glas a glas a coch y coch. So coch y coch yw 3 allan o 20. Adio glas a glas yw 6 allan o 20. A wrth gwrs, os ni'n adio'r ein gyda'i gilydd, ni'n mynd i adio'r top. Gan bod yr enwaduron yr un peth, ni'n gallu gwneud 3 adio 6 yw 9 allan o 20. Os o'ch chi wedi delio gyda hwn i gyd fel digolion, dylech chi wedyn fod yn cael 0.45 fel eich ateb chi ar y diwedd. Ond byddai fe'n gadael fel ffracsiwn yn hollol iawn yn y sefyllfa yma. OK, dyma gwestiwn arall i chi. Mae'r cwestiwn yma bach yn wahanol i'r ddau gwestiwn gyntaf. So, ni wedi edrych ar un enghraifft o digwyddiadau annibynnol gyda digolion, ni wedi edrych ar un arall gan defnyddio ffracsiynau. Yn y cwestiwn yma, ni'n ôl i digolion eto, ond mae hwn yn dweud digwyddiadau annibynnol yw A, B. Tebygolrwydd bydd digwyddiad A yn digwydd yw 0.6. Na, mae hwn yn bwysig. Mae eisiau darllen hwn yn ofalus. Mae'n dweud tebygolrwydd bydd digwyddiad A digwyddiad B yn digwydd yw 0.48. Nawr, beth mae hwn yn rhoi ni yw cyfuniad. Mae fe'n rhoi un o'r atebion i ni yn gweithio mas ar yr ochr dde o'r cangen tebygolrwydd i ni fan hyn. Mae'n gweud bod A B, so tebygolrwydd o A B yn hafal i 0.48. So os ni'n mynd, cwestiwn gyntaf eto yw cwblhau diagram cyhennol, ond os chi'n sylwi trwy hyn, mae yna 4 marc i gael am y cwestiwn hyn. Lle yn yr ddau gwestiwn gyntaf ni wedi edrych arno, dim ond 2 marc ar gael. Felly, dyma y cangen tebygolrwydd, a beth oedd y cwestiwn wedi rhoi i ni oedd tebygolrwydd bod A B. Nawr, wedi rhoi yr ateb lan fan hyn i ni. Tebygolrwydd o A B yw 0.48. Nawr, mae hwn yn golygu bod ni yn gallu gweithio mas beth sydd gyda fi yn y cangen. So fi'n gwybod bod y tebygolrwydd bod A yn digwydd yn gyntaf yw 0.6. Y tebygolrwydd felly bydd y B yn digwydd, bydd y rhaid i fi wneud 0.6 hiosi rhywbeth yn gwneud 0.48. Nawr chi'n gwybod o brofiad o'r cwestiynau ni wedi gweld yn barod, mae'n mynd i fod yn 0 point rhywbeth. Mae'n rhaid iddo fod yn. Mae'n goffwn llai nag 1 yn diwedd. Ond 0 point beth? Wel, 6 hiosi beth sydd yn gwneud 48. Nawr gallwch chi rannu 0.48 gyda 0.6. Mae'n mynd i fod yn eitha anodd i wneud heb gyfrifiannell, ond gallwch chi jyst wneud 48 rannu gyda 6. 48 rannu gyda 6 yw 8, sy'n golygu taw 0.8 yw'r rhif sydd ar goll fan hyn, achos mae 0.6 hiosi 0.8 mynd i wneud 0.48. Felly pan ni'n gwneud y cwestiwn yma, mae rhaid i fod yn hollol ofalus fan hyn, bod ni'n darllen dechrau'r cwestiwn yn ofalus. O falle gwirio faint o marciau sydd ar gael. Os bydd mwy o marciau ar gael am cwestiynau fel hyn i gymaru gyda'r cwestiynau cyntaf i ni wedi gwneud wrth lenwi'r diagram cangen. Felly mae werth cadw llygad mas am hwnna. Mae'r cwestiynau yma wedi dod yn fwy o fwy boblogaidd dros y blynyddoedd diwethaf. Ar ôl ni, ni'n rhydd i llenwi gweddill y cangen. So, y cymal cyntaf, 0.6 yw digwyddiad A, so 0.4 bydde bod A ddim yn digwydd, gan bod 0.4 adio 0.6 yn gwneud un cyfan. Ni wedi cyfrifo, taw 0.8 yw tebygol bod B yn digwydd, felly tebygol bod B ddim yn digwydd, bydd goffo fod yn 0.2, gan bod 0.8 adio 0.2 eto yn gwneud un cyfan. A wedyn mae'r cangen o dan hwnna mynd i fod yn hafal hefyd. So gen ni 0.8 a 0.2 fan hyn fyd. Eto, gallwch chi wedyn gweithio mas y cyfuniadau i gyd. So gallwn ni cael A dim B bydde yr un nesaf fan hyn. Gen ni'n dilyn tebygol o A, tebygol dim B. Mae hwnna'n mynd i fod yn 0.6 hiosi 0.2 sydd yn 0.12. So mae dyn ni, gaethon ni 0.48 am yr cyfuniad cyntaf wrth gwrs yn y cwestiwn. Yr un nesaf wedyn yw tebygolrwydd bod dim A ond bod B yn digwydd. So dim A B
yn mynd i fod yn 0.4 lluosi 0.8 sy'n mynd i fod yn 0.32. A'r un olaf yw y tebygolrwydd o dim A a dim B. A bydd hwnna yn 0.4 lluosi 0.2 sy'n mynd i fod yn 0.08. Eto, dilych chi fan ymwybodol bod yr beder tebygolrwydd yma bod nhw yn adio i wneud un cyfan. So os gen i 0.48 adio 0.12 yn rhoi 0.6, a wedyn 0.32, 0.08 yn 0.4, a 0.6 a 0.4 wrth gwrs yn gwneud un cyfan. So hwnna, i'n gwybod wedyn bod hwnna yn gywir gyda ni fan hyn. Wedyn, yn dilyn hwnna, mae yna gwestiwn. Unwaith chi wedi gwneud y gweithio mas, mae'r cwestiwn sy'n dilyn wastad yn mynd i fod yn un rhwydd iawn. So tebygolrwydd fan hyn, na fydd digwyddiad A, na digwyddiad B yn digwydd. Nawr hwn, wrth gwrs, bydde yr llwybr yma i fi'n uwcholeuo fan hyn yn glas. So dim A, dim B, a'r ateb yw 0.08. So, na gyd sydd rhaid chi wneud wedyn ni yw just nodi taw 0.08 yw yr ateb i'r cwestiwn na. A dyna fe. Dyna gwestiwn bach yn wahanol i'r rhai ni wedi gweld mor belled. Felly, dyna fe ar canghennau tebygolrwydd. Diolch yn fawr iawn am gwylio y fideo yma. Cofiwch, mae llawer mwy o fideos ar gael ar gwefan carlam.cymru. Byddwch chi'n gallu ffindo fideos TGAU a lefel A fanna hefyd. Mwyn profi faint ych chi yn ei gofio o gynnwys y fideo hwn, mae croeso i chi trial ateb rai cwestiynau. Os ych chi'n clicio ar triwch y cwestiwn sydd ar gael i chi o dan y tab adnoddau o dan y fideo yma. Bydd cyfle i chi i ateb rai cwestiynau tebyg i'r enghreifftiau i fi wedi wneud gyda chi fan hyn. Pob lwc!